Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon da idrama ita kat manipod kanipagayam tayo a Jonas ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Nang runa kadag iti padak anaes sampay laeng adumngeg iti drama. No bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jonas. Tinak istoryaan ita kat may papan iti biyag ni Lolak. Nakababain man apa idrama ngem amok ngamin apakaadawan iti adal to'y inak istoryaan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Naimbag nga oras mo, anak ka, umayak man. Apay, anyat masapulyo nanang? Ha? Anyat masapulyo kunak? Ay kwa, awan metkit di anak ka, umayak laeng kumamakiturog dito'y balayaw. Ne, apay nga umay kayo pay laang makiturog dito'y kat adamot balayaw. Ha? Ay kwa, umayak met umiliw anak ko. Ay na, nagado ti pakariribukak nanang, nagado ti problemak. Isu amabalin ka di, saan kayon amainayon pay? Ne, saan ka met ariribukan anak ko? Umayak laeng makiturog ko na. Agawid kayo kit din. Wano saan, mapan kayo ijayan damanong Jimmy. May mayat ijay, tanalawlawa ti balayda. Di kay manaktak kunak, tanay. Adupay ti aramidak. Dito'y nga raw, di kayat kumot Silvia anak ko. Ala ka din pastrakan na ko. Anya kay matan? Maminsan lang ka diti sa unanang, apay di kay makawawat. Didak disturbuan ta adu ti pakakumikumak. Alala, agawid kayon. Ay na, pasensya kayo nanang. Ang mawanin pagyanan nyo diti balay me. Kas makita nyo mo't, nagadu kamin ditoy. At lang amin dagiti kakaanakan ni bakit diti balay. Ha? At lamod ngamin ti balay yo. Ngumno apay ako na yung umay kayo pa lang makiturog mo diti balay. Ay kwa, awan ngamin kadwak ijay balay anak ko. Kun kayat kayo mo't ang umay iliwan. Sana balay, ta anak mo't ngagbayag. Agawid akmet laeng inton bigat. Pasensya kayo na talaga nanang. Ngam awan lugar yo ditoy. Awan pagturugan nyo tanakargaan aminin asilid. Ay katuray iti salaslatan at ipagturuga ka na ko. Anya? Ala ka din, Jimmy. Di kagdanag ta sa anak ba't apaasikaso ka na kayo. Umayak laeng makiturog. Promise. Mami! Adda ni Lola! Manan? Anyat gagara na kano aya? Diyak ka mo mami. Sigamat ti sapsapulan na. Umay mo kasarita Abay nga adda kayo manan dito'y nanang. Umayak laeng met umiliw anak ko. Umiliw asasawan nyo mat. Kan no agkakaaruba tayo lang. Kan may sa, kagap-gapuyo lang dito'y balay, di kalman. Ha? Ala, agawid kayo kit din. Di kay sumanursor, tanay. Narigat ti agsakit. Sapay awan maitad ko apag pa-ospitalyo. Awan mo't siguro tidakas na no umayak makikaruba ka na kayo anak ko. Unmo't ngagpay sumami. Baybayan nyo lang ka ni Lola. Awan mo't matingar aramidan na. Wen, awan, nga manaktak kayo nga rod. Jak may pamaysa ti aramida. Ha?
Disturbo kayo, isong agawid kayon. Ing kayo kiti maturog, nanang. Apay ay kasta kayo kanya. Awan siyo iti inayaw. Ha? Basta umayak, papanawan dak. Anyat klase yung anak. Awan utang yun ay maganak. Ha? Ay, kuha, nanang. Ala, umay kayong lola. Sumrak tayong dita balay, tayong tayo kape. Jonas! Sana na pa pumanawak lang tayo sumati kaya tina. Sige, mapana ka. Lola, mabit lang. Lola! Bay amon, Jonas. Siguradong agsublin tumat lang manenday dya inton makalagip. Apay akas tati lang, Jonas. Kaslada parikot mo. Ay, awan. Pampanunutik lang amin ni Lola, Shane. Apay ni Lolam? Mas asyanakin ko, Ana. Awan mo't nga rod mabalin ko. Apay ngamin aya. Apay ako nam amaasyan ka kini Lolam. Masakit ka din ni Lolam, Jonas? Tamok kat adatong tumaran ng agas. Jack mo, nanya ti sakit na. Mas tamang mga kulaan ka damami kin Uncle Jimmy. Nga awan ka nun sir-serbi ni Lola. Ngamin, masakitan da ito eh. Gastos laang ka no, kung pabigat kung kunadapay. Hala, kastat ibagpagada mami kini uncle mo, iti mismo nga inada, Jonas? Wan, Shane. Una yun, apay ngaymot akastada kini Lolam. Jack man na mo, Shane. Nalabit adida kahit agastusan ni Lola. Masayangan da siguro iti kwarta. Nang runa ka iti igatang da kadagiti agas na. Madimot ati kastangar aramiden da. Mismo nga inada, ngam kasakit din ti pamayanda. Ay, una rod. Jack mo't mabanin ang tubngaran ni Mami. Tas sigurado nga tanak manin. Ay, madanagan akmeten, manong. Itiyan niya, Silvia. Kaninanang Apa ni Nanang? Madanagan ak nga rod. Dua alawas meten asaan ang nagaw-awid. Apay, di ka madanagan aya? Anyay ko matipagdanagak. Bakbakitan mo tin. Amo na tipimanaw. Di amo na nga rod mo, agawid. Manong, Ay na, agawid tumot lang dahi jay. anya nga tano birukan tayo laangan. Uwano saan, mangtangdan talaangan iti mang birok ken kuana. Ay na, gastos lang dahi ta. Ha? Agawid tumot lang dahi jay kung ang langarudan. Ang mga no, dalang iti balay dagiti gagayim na jayli. Uno saan, ang mga no, dalang ijay balay na Uncle Fermin. Sapay la kumangarod, takas ta nga agpayso, manong Jimmy. Sa dino ngay ngatan nga agpayso ti ayan ni Nanang Jimmy. Tsaka mo Apay asyak ti damagam ngay. Na, iti kas na pa nagsasaom. Kas laawanan apulos ti bibiyang mo kini Nanang Jimmy. Agulimag ka, tadapang panunutek. Anya manan ti pampanunutan. At na panunot ko pagsayatan, bakit? Anya day ta ang pagsayatan, lakay. Tangay saan mo tin asumangput ni Nanang. Anya nga tano ilakok laang ti balay na. Anya? Wen, kasta ti aramidag, bakit? Awan mo't lang nagnanay ijay, tadi mo tin agawid ni Nanang. Iso nga ilako kon. Awan ti daduma amairanon ijay, no saan adatalaang bakit? Ha? Ay katsi ka, Jimmy. Makaamu ka no anya ti aramidam. Iso na lang taamangan no umapal ti kapsat mo. Kasarita to ni Silvia. Siyak ti inauna, iso asyak nga rob ti masurok. Ne, saan mat amabalin abukudam ti paglakwam iti balay konsular ni Nanang manong Jimmy. Siyak ti inauna, iso asyak nga rob ti mangedang, no ibingayan ka no saan, Silvia. Anya? Nalawag mo't siguro timbaga. Ay, saan amabalin manong? Ilaban ko mat ti karbangak. Di ka kumamat agbalin nga imot kan gamrod. Naskan laang nga itod mo mat tibingay ko, manong Jimmy. Adayo ang napimpintas tigbiag mo nga miti siyak. Iso di mo kumamutin pakibiyangan ti paglakwak iti balay kan sular ni Nanang.
Kukwaklaan dayjay. Urean niya pa iti ibagbagam manong. Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga aggudwata iti kwarta a mapaglakwan iti balay kan sular ni nanang. Anya? No dinak ibingayan, mapanak agdarom iti barangay. Silvia, Saan lang asika ti anak? Isuadi mo nga rod bukudan ti mapaglakwam. Ibingayan nak nga ibingayan tapno awan ti rirey. ha? Lola Carmen? Ha? Jonas, apo. Lola! Ay, apo. Ape, akasta tilangayo, Lola. Nakamurmurang kayo. Kan anya ta kita pitpitutan nyo. Buti kan plastic, apo. Ay sus! Nabangsit na kita, Lola. Ibulang nyo na kita. San atila pitpitutan nyo? Pudnoan na bang say, ngam isumot ti mang bibiyag kanyak, apo. Ha? Iyawid ko dagito'y abuti kan plastic taugasa. Kalpasan na, mapan kung tumutan ilakaw. Iti kasta, adan tumutan igatang ko iti kanak. Umay kayo din, tagawid tayo ni Balayo, Lola. Ay saan? Jakon kayat ti agnaud ijay apaw. Bayam nga ilako da mamim ken angkel mo ay Jimay. Isuntumot lang agmay sa ijay. Awan kadkadwak ijay. Iso abay-bay amon ta ilako dan. Saan kayo ngagmay sa Lola? Kaduan kayo ni Balayo. Ha? Agpaisaw apaw. Uwan, Lola. Promise. Iso nga gawid tayon. Apay ngamin aya nga ipilit mo ti makibingay, Silvia. Dakkel ti karbangak ta anak nakmat ni nanang. Isu nga itad mo nga rod ti bingay ko. Mala, ulan. Nga makauray ka mat Diyak pala nalakla ko ti balay. Ngam dandan inal daw na karangren. Di ka lang makauray mo. Tap na amom. Agbirbiro ak pala ang iti bayar. Umay kan, Lola. Umunag ta di taunag. Sige apo. Oh, Mami, Uncle Jimmy, adda kayo matgayam dito'y balay ni Lola. Ha? Ay, kwa. Day, ada kayo mo't nga agpaiso dito'y balay anak ko. Inururay da ka, day. Ay, pasensya kayo na, no medyo nabayag ajak na gawid. Kwa, nanang. Sa nabalay, tasaan ako na pumanaw. Agnaud kanumot ni Jonas dito'y balay, tapno adda kadwa. Anya? Oo, naimbag manusan da kayo akadwa ni Jonas, nanang. Ang mga noawan pa'y makadomingo, kat panawan da kayo mutlang. Ha? Sanak akas ka da kayo kin ni Mami, Uncle Jimmy. Jonas? Ha? Napatagkanak ni Lola. Isadyak to pulos panawan. Kukuha na dahi ti abalay. Isungawan nga rod ti karbangan nyo amang ilako iti daytoy. Ha? Ala, pumanaw kayon. Kat di yun gamdan nga ilako ti balay kan sular. Tas si bibiyag pa'y langmat ni Lola Carmen. Lola, umay kayon, tamangan tayon. Nakaluto ako niti pangrabyan tayo. Jonas, apo. Ha? Agsang sangit kayo manan, Lola? Kailiw ko na yung dagiti anak ko, apo. Lola? Malagip ko di ubing dapay. Siyak ti mga uawir ka dakwada. No aglampay da, kanta akida, sakto isala. No mabisinda, igawag ida. No nadungdung rinda, di gusag ida. No ang taray da, kat may dugmam da, bangunag ida. No ang sangit da,
Ay, wag ina. Gamita tadadakaldan. Dita nagpamilyadan. Awan matan sir-serbi kadakwada. Laklak si dendak matan na po. Lola, Damaw kat pinadakal ko matida ada sayaan. Jaka mau doanya tidak kurang. Tapayakas jay damatan kanya. Jak laim pagarup. Ngay dilikudan tinasaya dapanang padakal ko kadakwada. Kat kasto igayam di subanda. ala, postulan Lola. Ikararag tayo, asapay ko ma. Tama ka amiris mo't lang damami kin Uncle Jimmy. Di kay maawanan ni tinamnama. Amok anak ko laapan laang ti panunot da, Lola. Nasaya at matasimangpet kan Jimmy. Oh, api ka di bakit? Intaray damat kanugayam ni nanang iji ospital idirabi. Good, anya kumaita? Ah? Ne, di mon samot na awatan ti imbagak, Jimmy. Anya san anaawatan mo't ngay bagbagam alma? Kasano kat kasla di kamat makarik na. Intaray da iji ospital ni nanang kunak. Angam kasla awan mo't dadanagam. Anya ngay kumatipagdanaga kat inpandang arudon iji ospital. Jimmy. Ay, sigurado agastos mo rin da ita. Ay unay kan Jimmy. Inam ti adday iji ospital. Ngam day takit din magastos ti pampanunutam. Ay, katanya pa ngay. Sigurado ada kami manen tagbayad iti pan nako ospital na agraman igatang iti agas na. Ay, puro parikot mo't isang sangbay na ita bakit? Makauma! Jonas, apo. Lola? Saan ka di nga umay damamim? Ha? Ay, kuha Lola. Awagan man ida po. Ibagam tanda na patag nga ibaga kadakwada. Sige Lola. Mabit lang nga rod. Tawagak ni Mami kan Uncle Jimmy. Pinayabanda kami kanumay. Apay, atay bilin nyo. Agpapigsa kayo kit di tapno makarwar kayo adagos. Tanay, awan gastusan tayo dito'y ospital, nanang. Kumusta kayo, anak ko? Amuyo ka day. Akan ayon kayo ang matagtagainap. Malaglagip ko idiuping kayo pa'y. No agsangit kayo, ikantaan kan isala kayo. No mabisin kayo, pakanan kayo. No aglampay kayo, ay aywun kayo. No adadawatan niyo, itad ko. Kailiw kayo una yun, anak ko. Kailiw ko, dagiti ara ko, pero. Ha? Nanang. Ara ko, pandak man, anak ko. Kailiw kayo una yan. Ay na, adula amin da ita. Agpaimbag kayo kitit agawid tayon. Manong Jimmy. Ay, talaga gaya, madida kun kay kaya. Ha? Ay, kuha. Saan mat nga itikasta, nanang? Tangay didak mat kaya't nga ara ko paan. Pumanaw kayo dito eh. Panapanda ko. Hindi kayag sangitan. Arakupan da kayo, nana. Anya pilangay, timul mo lagatam tita Silvia. Aggunay kan Ha? Ay, kuha. Uwan, Manong Jimmy. Ay, nagyaman ang anak ko. Kamaudyanan na.
narignak manahan ti bara ti arakop yo. Nasaya at Mike, tayo may kayo mutlaang dito ospital, Sylvia. Ay, uwan, Uncle. Ni Jimmy ngay, sa dino ti ayan na, Napangin matang iti agas ni Nanang, Uncle. nakita ti panagarakop yung itay kin ni Manang Carmen. Uncle, Rumbang laang tinaramid yaw. Kaya itida kayo ti ubeng, naasikaso kada kayo, tinayaw. Siya ti saksi, iti kinadunguna nga ina kada kayo. Iso nga itata sa anin ama ka ba ay, da kayo kumamutan ti mga awirkin kwa na. Uncle. Sumagmamanulang na kanito ti ibayag na dito'y lubong. Iso apa nga asiyaw, ta iparik na yumot kumati pamatag asapsapulin na, manipod kada kayo nga anak na. Pasensya kayo, Nanang. Sorry, kadag iti saan anasaya at ngayon pakpakitak kada kayo iti kalabas. Sapay ko mata mapakawandak. Oras yakmet, Nanang. Pasensya kayo, kadagiti madingin aramid ko kada kayo. Awan rumbang ay kidawan nyo iti pamakawan anak ko. Maawatan kayo mat. Kan maysa, agdamat basol ko. Ngamin, nagbaliinak adagulit. Ugali siguro ti bumakat. Nanang, Dudwa kayo laang agkapsat. Iswati kay kumaagap-apawan. Uwan, Nanang. Ipatpatag kayo unay-unay anak ko. Ipatpatag da kamat unay-unay, Nanang. Siya kung timang pakan ka ni Nanang, Manong. siya kun, tama ba nakagtrabaho inton madamdama? Si kanton inton aldaw. Sige nga rod, Manong. Adto iti ipakan mo kinkwana. Dahito'y matitumaran na nga agas. Sige, tayo tulad ko niti silid na. Mami, nilula! Ha? Ha? Umay ka, tama pang iti silid ni Nanang. Nanang! Nanang ko! Awanin ni Lola, Mami! Awanin! Nanang! Oran dapat ti mapaspasama. Saan nyo ngilakla ko ti dakkel abalay, Sylvia, Jimmy? Uwan, Uncle. Naitulangan abalay ti pakalaglagi pantayaw kin ni Manang Carmen. Linisan kin mulaan nyo kitday ti sabong, takasta ti kayat na di Manang. Uwan, Uncle. Kang runani ti amen, di kay agap-apa. Dudwa kayo lang arudin nga agkabsat. Iso arumbang nalaang arog nga agpinatag ka nagsinakit kayo. Uwan, Uncle. Jimmy, dingdinggam ka di ti bagbaga. Uwan, Uncle. Sige, tagawid akbutang. Kitibilin ko saan nyo nga ilakla ko na ito abalay. Linisan nyo kitday, tapno na pintas abuyaag. Kas maysa nga apo, ti maysa abaket ket saan ama ko na apabigat. Ngamin, isuda ti makagapo no apay nga adda tayo ditoy abiyag. No syakla nga maysa, saan adakkel abalay ken adu a kwarta ti kasapulanda, no diket ti panangipateg, panagayat ken panangilala.
Kang runaan iti amin, respeto ti anak iti naganak. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Jonas. Ken ka pagayam Jonas. Husto ka. Isuda ti makagapo no apay nga adda tayo dito'y abiyag. Ipateg tayo nga rod ida. Tano saan agapo kadakwada, saan tayo met ana itao dito'y rabaw ti daga. Agpipinateg tayo, tapno maragsakan ti Ama a Diyos anang parswa kada tayo. Sapay kuma taag serbi nga adal daytoy kadag iti anak a makangeg. Alakastan pagayam Jonas ket pagyamanak met unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.